Grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou anvay lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou faver, frer an Islam, pou nou viv lor so later. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lasans pou nou viv dan enn fami. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lasans ki nou viv antoure de bann dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lasans ki nou ena enn travay. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lasans ki nou pe kapav vinn masjid. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lasans ki nou pe viv dan enn landrwa kot ena bann mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn boukou parmi nou lasans ki nou resi fond enn fami. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lasans, boukou parmi nou ki finn ena zanfan, finn ena zann, finn ena belfi. Alor, tou sa realite la, li retourn lor enn kiksoz, relasion ant dimoun. Relasion ant dimoun. Alor, dan tou sa laspe de nou lavi, ena enn kiksoz ki an komin, se relasion ant dimoun. Relasion ant misie, madam, relasion ant paran, zanfan, relasion ant fami, relasion ant vwazin, vwazinn, relasion ant koleg dan travay, relasion ant mousalli, relasion lor sime anver bann mizilman, anver bann non-mizilman. Alor, sa relasion la, li enn kiksoz ki tre sansib, sa. Relasion, li tre sansib. Enn relasion, li konstrir, li stabilize, pran boukou lane. Relasion mem ant misie, madam, se pa premie zour maryaz ki, vedir enn relasion li vinn solid. Bann dimoun ki'nn marye, zot okouran ke enn relasion ant misie, madam, li pran dezane pou li stabilize. Parski li instab, ziska ki ale, ale, tou kiksoz li vinn normal, koler li vinn normal, ou madam fer enn kapris, li vinn normal, misie la fer enn kapris, li vinn normal, li stabilize. Alor, enn relasion, li konsolide, li pran boukou, boukou lane sa. Relasion dan lakaz, ant zanfan, paran. Alor donk, zanfan la inn grandi, grandi, grandi. Vedir, apre 10 an, apre 15 an, enn relasion, vedir solid, enn lien solid ki kree ant enn paran ek so zanfan. Relasion dan lafami, ou enn zann dan lafami, be enn zann ki fek vinn dan lafami, enn zour, de zour, enn semenn, avek enn zann ki 20 an maryaz. 20 an de sela, sa so zann. Pandan 20 an, li ena enn relasion, vedir, belmer zann. 20 an, li pa parey kouma enn nouvo zann inn rant dan fami. Koumsa osi, bann lezot relasion, belser, bofrer, et cetera. Dan travay osi parey, enn travayer ki finn fek rant travay, inn gagn enn semenn, avek enn travayer ki 20 an, 15 an pe travay avek ou, li pa parey. Alor, ki diferans? Ki vedir ke sa relasion solid e stab la, li pran boukou letan sa. Li pran boukou, boukou letan. Me le problem avek relasion, frer an Islam, dan ninport ki nivo, sa relasion stab la, dan enn segonn, li disparet. Dan enn segonn, li fini. Enn segonn. Enn mo. Relasion ant enn misie ek enn madam, oubien enn paran ek so zanfan, oubien, pe inport, mem ant mousalli, mem lor sime, enn mo sifi, enn mo sifi ki sa relasion ki'nn stabilize pandan 20 an, li sanze. Li disparet. Li kase. Enn mo. Enn reaksion. Enn reaksion dan lavi enn dimoun. Pourtan nou kamarad pandan 20 an. Pourtan, mwa enn patron avek mo travayer 20 an. Oubien enn misie, enn madam. Vedir pandan 20 an maryaz, 30 an maryaz. Vwazin, vwazinn, depi nou ne, mo vwazin, mo vwazinn, sa nou'nn grandi ansam. Me selman parfwa arive, li pa selman enn mo, enn konportman de lapar enn, li kapav ebranl enn relasion, li kapav koronp enn relasion, li kapav kas enn relasion. Alor, si sa larealite ki ou pe dakor avek mwa, ki relasion, li pran boukou letan pou ranforsi, me an enn klindey, li disparet. Me la, kestion ki se poz, se ke Allah subhanahu wa ta'ala, nou antan ke mizilman, nou pa selman nou pe koze relasion dan enn fason routinn. Over and above, plis ki sa, se ke ena bann relasion ki finn inpoze lor nou par Allah. Ena bann relasion ki finn inpoze par Allah lor nou. Nou pena swa nou. Parfwa ena dimoun, ena li pa kontan, ena kontak ar dimoun. Mwa, mo pa kontan ena kontak ar dimoun. Me selman parfwa ou pena swa. Ena bann moman kot ena dimoun, li pa kontan frekant dimoun, li pa kontan gard relasion ar dimoun. Tan ki nou pa amenn li ver laspe relizie, be ok, tan mie. Tan ki ou pena frekantasion dimoun, tan ki ou ena mwin problem. Tan ki ou ena problem, mwin problem. Ou pa fer dimoun rant kot ou, mwin problem. Ou pena boukou kamarad, mwin problem. Ou pena kamarad mem, pli bon ankor, sa lepok ki nou pe viv la. Savedir ou viv dan enn fason, vedir anver oumem, ou ranferm ou anver oumem. Azordi, sa, parfwa, li finn vinn ideal. Sitan ena problem. Me selman, frer an Islam e ser an Islam, nou ena enn kiksoz, sa ki apel fakter Islam. Antan ki mizilman, sa ideal ki parfwa li vre, mwin frekantasion, mwin lamerdman. Me parfwa, dan laspe islamik, li pa marse, parski mo ena bann relasion ki mo pena swa, exsepte mo bizin prezerv li. Mo bizin prezerv li, mo pena swa, mwa. Relasion disan, mo pa kapav dir non, be mo pa frekant personn, mwa. Mo'nn koup tou relasion personn, kisannla pe mor, kisannla malad, kisannla andete, kisannla dan lapenn, sa la pa konsern mwa, mo pa konn zot, mwa. Me malerezman, dan enn fason de parle, be, antan ki mizilman, nou pa kapav. Nou pa kapav viv koumsa. Parski relasion de san finn inpoze lor nou par Allah. Relasion disan finn inpoze lor nou par Allah subhanahu wa ta'ala. Relasion misie madam. Pena swa, si ou'nn marye, ou bizin aksepte sa relasion. Inn inpoze par sa kontra de nikah. Enn misie, enn madam, li pa kapav viv, to kone, fer sanse mo pa exis. Madam la osi dir avek so misie, fer sanse mo pa exis. Li pa marse sa. Sa relasion la, otomatik, inn inpoze par le kontra de nikah, kan ou finn rant dan nikah, bizin ena enn relasion, vedir imenn, ant misie madam. Relasion ant paran zanfan. Li inebranlab, sa pa kapav koup relasion ant mama papa. Pa kapav fer sa. Nou pena swa. Mizilman la osi mem, ou kapav gard enn relasion, mem islam, mem mizilman la osi mem, ena enn relasion, mem o minimem enn salam. Mo pa kapav fer sanse mo invizib lor sime kan mo trouv mo frer mizilman, parski Allah subhanahu wa ta'ala inn lie mwa avek li. Allah subhanahu wa ta'ala pa dir, "Innamal mu'minuna ikhwa", tou bann mizilman frer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa dir, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid." Lexanp de bann krwayan, zot mem dan lakonpasion, li parey kouma enn sel lekor. Alor donk, dan bann relasion ki finn inpoze lor nou par Lislam, relasion misie madam, relasion disan, relasion sirtou paran zanfan, alor relasion vwazin, sa osi finn inpoze lor nou par Lislam. Mo pa kapav atann ki mwa, enn mizilman, mo viv dan enn landrwa, mo pa kone kisannla kote drwat pe viv, kisannla kote gos, kisannla inn mor yer, kisannla pa'nn manze yer, kisannla dan lapenn, mwa, pa mo problem sa. Non, Lislam inpoz lor mwa. Mo pa gagn drwa al dormi ki mo panse, mwa, ki mo vwazin pena manze. Mo pa kapav viv koumsa. Savedir, frer an Islam, nou antan ki mizilman, vizavi nou relasion imenn, ena bann kiksoz ki inn inpoze lor nou, ki nou pena swa. Me selman prenan konsians ke sa relasion la ki finn stabilize, ki finn ranforsi, an enn klin dey, mo kapav met sa an danze. Lerla, mwa, mo gagn problem avek Allah. Si mo met mo relasion misie madam an danze, be mo sibir le konsekans. Maryaz pa pou roul bien ziska ki separe, zanfan tom omilie. Relasion paran, zanfan. Mo pa kapav pran le risk ki mo kas sa relasion la. Demin arive, be, ki mo pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala? Ena bann konsekans. Bann relasion ki Islam finn inpoze, kan mwa mo rod kas sa relasion la, mo rod afekte sa relasion la, ena bann konsekans direk ki vinn lor mwa. Allah sanksionn mwa. Savedir, enn, mo pena swa, mo bizin konstrir sa relasion. Islam inn inpoz sa lor mwa. Dezieman, si mo kas sa relasion la, mo afekte sa relasion la, otomatikman sanksion vinn lor mwa. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, hadis qudsi, kan mo koronp oubien mo afekte enn relasion de san, Allah subhanahu wa ta'ala sanksionn mwa instantaneman, Allah koup so relasion ar mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan relasion de san, li dir, selwi ki koup twa, mwa mo koup li. Savedir mo koup mo relasion ar li. Otomatikman ou sanksione. Enn paran avek enn zanfan, kouma enn zanfan li koup so relasion avek enn paran, otomatikman li sanksione. Allah subhanahu wa ta'ala so koler desann lor li. Allah subhanahu wa ta'ala so koler desann lor li parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, rida Allah fi rida al-walid. Satisfaksion Allah, li kondisionel. Si Allah anvi, si ou le Allah satisfe avek ou, enn de bann prekosion a pran, se ke pa koronp, pa afekte ou relasion avek ou papa, avek ou paran. Si inn dir papa isi, plis ankor mama, parski mama li pli ot. Inn koz, vedir, sa ki pli ba la. Allah so kontantman lor enn dimoun, kan papa la so kontantman lor zanfan la. Wa sakhatullah fi sakhatil walid. E Allah ankoler avek zanfan la, kan paran la ankoler avek zanfan la. Sanksione anplas, Allah sanksionn ou. Si enn zanfan, non, li aret frekant so mama, li aret frekant so papa, Allah sanksionn li. Dan boukou fason, si ant mizilman, mizilman, ki nou pa gagn drwa, vedir ronp enn, nou pa gagn drwa afekte enn relasion. Ki relasion ena ant enn mizilman, mo pa konn li, me sa mo kone enn mizilman. Ena enn lafeksion otomatik dan mo leker. Ena enn respe ant mwa ek li. So soufrans, se mo soufrans. So lazwa, se mo lazwa. So lapenn, se mo lapenn. So kontantman, se mo kontantman. So sikse, se mo sikse. Me, dan lavi, nou pa konn tou mizilman, me selman nou kone mizilman, nou pena bel relasion. Me omwin, enn salam, enn relasion ant mizilman, mizilman, enn salam sinser. Enn salam sinser. Enn sourir sinser. Me si mo ronp sa relasion, pou enn rezon banal, pou enn rezon ki Islam pa dakor, ki ariv mwa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe koz konsernan le strikt minimum. Enn mizilman ki mo pa konn li, me selman mo kone mizilman sa. Mo abitie trouv li lor lagar. Mo abitie trouv li dan bis. Mo abitie trouv li kan mo pase koumsa. Savedir nou pena relasion, vedir direk. Allah inn inpoz enn relasion, me selman mizilman sa, mo dwa li enn salam. Li ena hak lor mwa. Haqqul muslim alal muslim. Ena bann drwa ki Allah inn lie ant mwa ek li. Me si mo ronp sa relasion, le strikt minimum dan relasion ant enn dimoun ki mo pa konn li, ki enn mizilman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, la yanbaghi li muslim an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam. Enn mizilman, li pa gagn drwa ronp enn relasion ant li avek so frer plis ki 3 zour. Sinon, Allah sanksionn li ki so dwa napa aksepte. So dwa pa aksepte. So dwa res apandan mem. Sa vizavi enn dimoun normal la, dernie grad relasion. Imazinn relasion ant paran zanfan. Imazinn relasion ant vwazin vwazin. Imazinn relasion ant manm de lafami. Alor donk, sa bann relasion ki definitivman, si sa lot relasion la ou dwa res apandan, be, ou al ronp bann relasion ki pli inportan, ki pli sakre, ki arive? Ou sanksione par Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, Allah finn inpoz bann relasion lor nou. Allah pou sanksionn nou si nou pa respekte sa bann relasion, instantaneman Allah sanksionn nou. Alan de sanksionn ou par Allah ankoler avek ou, Allah aret aksepte ou dwa, Allah subhanahu wa ta'ala pini ou lor later mem. Me osi, trwaziem kiksoz ki nou koze, se ke sa relasion la, malgre li inportan, li frazil. Extrememan frazil, sa relasion. Alor donk, kan nou pe dir li frazil, par exanp, kan ou pe pran vesel dan lakaz, oubien ou pe sanz lakaz, oubien ou pe fer enn renovasion. E, atansion, frazil sa bwat la. Ki vedir sa? Ou avoy li dan ler, ou zwe? Pran prekosion. Me relasion ki Allah inn inpoze, li frazil. Se kwa? Ki vedir sa? Ki vedir bizin pran prekosion avek sa relasion la ki li pa kase. Fer ou mie, pran tou prekosion ki posib. Get bien kouma ou marse. Vesel dan ou lame, ou bizin get bien kot ou pe poz ou lipie. Tansion ou tape, tansion enn dimoun vini, ou bizin pa selman pran ou prekosion, pran prekosion, tansion enn dimoun par, vedir, li pa'nn konpran, li'nn rantre brit, li'nn bat ar ou, vesel inn kraze, Tousala ou bizin pran prekosion pou ki sa vesel la pa kraze. Abe koumsa mem relasion ki Allah finn inpoze lor nou. Nou bizin pran prekosion ki sa relasion ki'nn dire pandan dezane, 10, 20 oubien plis, ki dan enn fraksion segonn, enn parol ki mo'nn dir, mo pa'nn pran kont, enn aksion ki mo finn fer, enn reaksion ki finn ena dan mwa, mo'nn kraz sa relasion la, e finalman mo koumans sibir pinision d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mo koumans sibir koler Allah subhanahu wa ta'ala. Bizin pran prekosion. Kouma nou pran prekosion? Bizin kone kouma pran prekosion. Mo pa al invant solision, mwa. Mo pa sipoze invant, Allah pa'nn donn mwa sa taklif pou al invant solision, parski insan li konplex. Insan li konplex. Mo pa pou kapav par momem konpran kouma pou viv, pou evit bann polemik, pou evit ki mo relasion kase. Islam mem inn ofer mwa solision. Bizin konpran, adopte bann prinsip de Lislam pou ki nou relasion li dire ziska lafin. Pou ki nou relasion li dire ziska lafin, parski enn mizilman, a tou nivo, kouma nou finn dir, Allah inn inpoz sa lor nou, mo bizin pran mo prekosion. Alor donk, parfwa arive ena boukou dimoun, ena enn lot problem ant bann dimoun ki nou pa konn evalie relasion. Sa osi enn lot problem. Ena bann relasion prioriter, ena bann relasion ki segonder. Relasion, si mo ena, parfwa mo bizin fer swa. Parfwa mo bizin fer swa. Sa boukou dimoun pa pran kont. Mo bizin fer swa. Par exanp, be, mo ena enn kouzinn ki mo bien ar li. Mo ena enn kouzinn ki mo bien ar li. Mo kouzinn sa, enn kalite bien, be, relasion disan. Me anmemtan, souvan, li vini rann mwa vizit. Dan kad pena nanye de mal, mahram, ena tou zafer. Be mo kouzinn sa, mo disan sa. Me selman, mo ti dezin fer demann, apre fiansay inn kase. Aster mo ena relasion mo madam. Relasion mo madam. Mo madam pa aksepte sa proksimite, malgre ki tou dan kad. Ki mo fer la? Mo bizin konn swazir. Mo bizin fer mo matier griz, met li travay. Pa dir non, be sa mo kouzinn sa. Mem odepan ki sa pou al vinn talak, lespri ou napena. Ou bizin konn evalie relasion. Alor, pa'nn dir kas relasion, parski nou pa gagn drwa, madam mem pa gagn drwa fer nou kas relasion. Relasion ki inn inpoze par Allah, pena personn lor later ki kapav vini avans sa relasion la. Me selman mwa, mo bizin konn zer relasion ant dimoun, dimoun. Si sa pe koz friksion dan mo menaz, mo bizin kone kouma kapav revwar relasion la ki li pa reperkit lor mo relasion prioriter, misie, madam. Alor, bon, mo pa al laba ditou aster. Kan mo zwenn lor semin, nou fer enn salam. Oubien kan li vinn kot mo mama, mo fer li enn salam. Mo pa al toule semenn kot li, al fer li salam dan so lakaz, mo asize, mo koz ar li ek so misie. Parski sa pe afekte mo relasion. Nou bizin kone ki bann relasion ena priorite dan relasion. Parfwa arive ena bann madam mem fer erer, bann misie mem fer erer. Parfwa ou trouv zot pa konn zer relasion, boukou problem, sirtou kan res ansam. Belmer, boper, frer, ser, belfi, zann pe res ansam. Souvan defwa nou gagn sa kestion, abe, mo belmer li koumsa, mo boper li koumsa, mo belser inn fer sa, mo bofrer pe koz koumsa. Be doulha, li trouv li omilie enn sitiasion la. Kouma zer relasion, konfli ant belmer avek belfi? Konfli ant belmer avek belfi, omilie ki ete, ant sandwich ki ete? Doulha. Doulha, li ena enn relasion antan ki mama isi, antan ki madam isi, kouma li zer sa? Li bizin konn zere. Li pa zet so lekor enn kote. Ena bann la, si zet so lekor kote so mama, li kraz so madam. Ena lot la, sa ankor, li zet so lekor kote so madam, li kraz so mama. Pa koumsa ki zer sa relasion la. Enn relasion kot la ou finn pran enn pozision ki ou finn respekte drwa e bann drwa ki asosie avek sa relasion la avek ou mama, anmemtan pa o detriman de relasion avek ou madam, ou pe respekte so drwa, ou dan le zis milie, pou ki ni sannla so relasion avek ou afekte, ni sannla so relasion afekte. Me malerezman, sa ki nou remarke, frer an islam e ser an islam, se ke dimoun rant dan lextrem o detriman lot lextrem. Ou trouv misie la, li, li site kote so madam. Li bliye ki so ser res so ser. Li bliye ki so frer res so frer. So mama, papa res mama, papa. Madam la osi parey. Li side kote so misie. Li ignor so madam. Li ignor so mama, li ignor so papa, li ignor so frer, so ser. Parski mo misie sa. Lot la dir mo madam sa. Mo viv ar li 24/7. Abe ou bet. Ou bet terib. Boukou dimoun fer vantar. Nou, misie, madam. Enn sel mo to vinn etranze, jahil. Enn sel mo madam la vinn etranze ar twa. Par kont, sa relasion mama papa la, inebranlab sa, eternel sa ena la. Kouma to kapav ti lespri koumsa, akoz to pe donn enn relasion, kouma dir, lamour dan lezer, ou kone, misie, madam, si to enn amoure. Li avegle, li bliye ki ena enn mama tou. Li bliye ki ena enn papa tou. Li bliye ki ena enn frer, ser tou. Li pe get zis botan. Demin, kan misie ena donn twa talak, kot to ale, vedir kat pat, kot to retourne? To pa retourn kot sa mama ki to'nn ignor li la? To pa retourn kot sa papa to'nn ignor li la? To pa bizin tap laport sa frer la pou li solider avek twa? Kisannla pou remarye twa? Pa sa frer la ki bizin debout? Pa sa papa la? Me kouma to bet? Kouma to bet? Fodre pa ki nou ena, vedir, abi extrem dan nou relasion. Gard sa ekilibre kouma Islam finn montre nou. Ki Lislam finn dir nou? Islam finn dir nou dan Soura Maida, "ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا." Napa les bann kerel ant dimoun priv ou de lazistis. Kapav ena bann ti tirayman, ou an ger, oubien enn malantandi avek ou frer, enn malantandi avek ou ser, enn malantandi avek ou mama, enn malantandi avek ou papa, enn malantandi avek intel, intel, avek ou fami, ou belmer, ou boper, pe inport ki malantandi. Ki Lislam dir? Dan tou malantandi, res dan le zis milie, fer zistis. Fer zistis, napa side enn kote par lavantaz ki ou trouve isi. Sa se enn move konportman de lapar bann mizilman. Mizilman, dan tou nivo, ki li swa relasion imenn oubien relasion profesionel, kouma nou viv aster? Nou finn fer nou relasion vinn pirman materyel, materyalistik dan nou rezonnman. Ziska nou relasion, nou mezir li bazan lor kwa? Pa lor Allah so din. Nou relasion nepli zere par Allah so din, ni par lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou relasion inn baze par lintere, lintere personel, vested interest, kouma nou dir, lavantaz. Hein, gard bon relasion ar li, to kone, sa li travay ladwann sa. To bizin fer inportasion, to non, gard relasion ar li. Hein, gard relasion ar li, travay dan Home Office. Kapav fer bann papie pase. Hein, gard relasion ar li, ena enn ta pitay, zakat, li tire boukou dan Ramzan. Gard bon relasion ar li. Sa se nifak sa. Sa se lipokrizi, sa relasion la. Fodre pa nou relasion li vinn par lavantaz. Mo bien ar intel pou tir lavantaz ar li. Mo bien, mo tir mo ledan, mo riy ar li, mounafik, zis parski ki fer, o fon de twa ki Allah kone li, li konn to leker, se ke sa relasion la, li zis lavantaz. To pou sove lor later, parski personn pa kapav ouver to leker. To pou kapav kasiet avek Allah relasion? To pou kapav kasiet Allah, bazan lor kwa to pe fer relasion dimoun? Parski relasion reliziez, ibadat sa. Relasion avek enn fami disan, ibadat sa. Se pa materyel sa, ibadat sa, Allah ki'nn inpoze sa. Alor azordi, ou trouve, mem dan din, dimoun dan din, li gard relasion zis pou lavantaz. Ou trouve, li trouv lemal. Ena bann institision osi koumsa. Li kone ena haram, li kone ena magouy, li kone ena voler pe deroule, li kone koripsion pe deroule. Me selman li, so relasion, li res parey, ki fer? Parski li ena enn rev demin li. Li, li pou zwir plito, so tour pa ankor arive. Rekin marto, so tour pou pran enn gob ladan, pa ankor arive. Savedir li, li vinn aveg, li aret trouv haram. Li aret trouv pa, li'nn bliye parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Selwi ki trouv enn lemal, ki li sanze ek so lame. "فإن لم يستطع فبلسانه." Si li pa kapav ek so lalang, li koze. "فإن لم يستطع فبقلبه." Si li pa kapav, li feb, li pena okenn lafors, lerla li, avek so leker. Me azordi, ou trouv a tou nivo sa, sa mank de sinserite, dan nou relasion. Ki vedir ke dimoun parfwa gard silans, fer deklar aveg, deklar fou, kan zot trouv larealite, kifer? Parski ena zot lavantaz dan zot res indiferan. Ena zot zwisans ladan. Ena larzan a gagne, ena lavantaz a gagne, ena pouvwar a gagne, ena fasilite pou fami, ena fasilite pou X, Y, Z. Res trankil. Me, frer an Islam, nou relasion bizin prop. Nou mizilman, nou bizin prop. Nou bizin transparan. Nou bizin sinser. Enn de bann pli gran atribi enn mizilman, se sinserite. Sinser dan nou relasion. Pa fer relasion par formalite. Sinser. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala pou kontan nou, parski nou din baz lor ikhlas. Din la mem baz lor sinserite. Pena enn ibadat ki aksepte par formalite. Ou deza trouv Allah aksepte ibadat par formalite ou? Zakat formalite, hajj formalite. Si pena sa kondision alabaz, lasinserite, pena okenn valer. إنما الأعمال بالنيات. أنا أغنى الشركاء عن الشرك. ومن أشرك معي. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, mo pli disosie mwa de tou bann partner. من عمل عملا أشرك فيه معي غيري. Selwi ki fer enn aksion, li pa sinser ladan, li fer sa pou enn lot rezon, asosie avek mwa, تركته وشركه, mo deles sa aksion ki li finn asosie la. Donk, nou relasion, li bizin sinser, li bizin onet, nou bizin ena lazistis dan nou relasion, e fodre pa nou relasion ki Allah finn inpoz lor nou, inn fer selman pou dounia. Non, relasion ki Allah inn inpoze, inn fer pou nou respekte li, kouma Allah finn dir, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou premie gidans dan enn relasion ki beni. Enn relasion ki beni, ki vedir ena plezir Allah ladan, ki vedir ena barakat Allah subhanahu wa ta'ala ladan. Enn relasion ki pena konsesion din. Kan li drwat koumsa, li pa kapav traver. Mo kapav ki kalite bien ar ou, bien ar mwa, me selman sa relasion la, li pa pas odesi lalwa Allah. Sa se premie. Premie kriter enn relasion ki pou beni. Allah pou prezerv sa relasion. Si enn madam li rapel so misie alord, parski misie la inn fer haram, li pa dir, "Non, be mo misie pou ankoler, atansion, li kit mwa." Haram se haram, Allah pou protez to relasion. Allah pou protez twa. Selwi ki trouv enn lemal, biensir dan enn bon fason, biensir dan enn bon fason koze, avek enn bon atitid, avek enn bon fason reazir, avek swazir le moman oportin, le moman apropriye. Wi, avek bann mo ki bizin konn servi. Me selman, mo pa kosionn li e mo pa deklar pa konpran. Sa se premie kiksoz ki inportan pou ki sa relasion la li beni par Allah, se ke tan ou trouv enn haram, tan ou trouv enn kiksoz ki pa drwat, ou napa gard silans pou lavantaz. Ou bizin koze. Ou bizin reazir, parski Allah finn ordonn ou sela. Lerla sa relasion la, li ena barakat par Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem kiksoz, frer an Islam e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn asosie relasion avek nou konportman, nou mantalite, nou fason azir. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz relasion Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avek bann mizilman. Ki Allah dir dan soura Ali Imran? Parfwa ena bann relasion li kase, ki fer? Dimoun dan din, me selman pena fason koze, pena fason azir. Li dir enn kiksoz ki bon, me selman li pa konn dir. Relasion kase. Bazan lor kwa? Be so parol pa bon, so parol deplase, so tonalite pa bon, fason li dir li pa bon, le moman ki li finn swazir pa bon. Alor donk sa li ronp enn relasion. Allah subhanahu wa ta'ala koz sa avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولو كنت فظا", si to ti vilger, "غليظ القلب", to pa ti ena santiman, "لانفضوا من حولك", zot ti pou ale. Tou sa dimoun la ti pou elwagne avek twa. Malgre ki laverite avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir laverite li mars avek kouma ou transmet li? Kouma ou transmet sa laverite? Dan ki fason ou dir li? Dan ki moman ou dir li? Pa tou moman ou dir tou kiksoz. Pa tou moman ki inn fer pou koze. Pa tou plas ki inn fer pou diskite. Lerla ki ou trouv so lefe. Alor donk, dan enn relasion, kan ou trouv dan ou lakaz, ou'nn al kot ou belmer, ou'nn trouv enn kiksoz ki pa bon, ou pa gagn drwa res trankil. Ou'nn trouv haram. Ou'nn trouv ou ti belser avek ou ti bofrer pe fer zina, frekantasion, pe fianse. Donn zot enn lasam, oubien deklar pa pe tande, ou deklar pa trouve. Dousman, dousman, ferm bann mama poul. Ferm pous laport pou zot res tousel dan koulwar, tousel. Kan ou'nn rantre, ou antan ki gran zann, ou'nn trouv sa, ki ou fer? Non, be mo relasion avek mo belmer, mo belmer, mo prefere sa. Mo belmer so prefere momem, parski li kwi gato anplis tou pou mwa. Tansion mo al koz enn zafer la, finalman aret koz ar mwa. Be bay, plito pans Allah. Kan Allah kontan ou, bliye insan. Kan Allah avek ou, ki ou gagn traka dounia, ou gagn traka larzan, ou gagn traka ki zafer? Allah sifi, pa gagn traka. Ou bizin dir, me selman kouma dir? Ou amenn ou madam, ou amenn ou belmer devan lasosiete la, ou maltret li? Oubien ou anbaras li devan tou dimoun? Non, ena so fason dir. Me selman pa gard silans. Ou trouv dan ou fami, ou frer, ou ser, pe inport kisannla, ou prop mama pe fer erer, amenn li enn kwin. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, dan Souratoun Nisa, Allah pe koz ar li konsernan bann mounafik. Mounafik, pa frer mousalman, pa frer mousalman pe koze la. Pe koz mounafik. Pli pir ki kafir. Bann dimoun ki pe pretann et mizilman, ki andan pe fer ditor mizilman, pe konplote kont Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala dir, donn zot enn benefis di dout, fer dawa zot, rapel zot. Kouma? Mont lor minbar, oubien lor rezo sosio, oubien fanflet, oubien zournal, pou kapav koze. Lobzektif se kwa? Kan ou trouv enn dimoun vinn lor minbar kritik X dimoun, ena de probabilite. Swa ki sa problem la, li konsern tou dimoun, bizin met dimoun an gard, swa enn kiksoz ki konsern li direkteman. Enn kiksoz ki personel a enn dimoun, ou pa mont lor minbar, ou vinn devwal li. Sa, li pa Islam, sa. Oubien ou tir enn fanflet anonim, oubien ou met ou nom, ou panse ou, akoz ou lebra gro, ou met sa, ou pran so loner. Oubien ou vinn lor YouTube, ou met enn video, ou pran, be frer, pa koumsa ki fer. Nou bizin, nou lobzektif se kwa? So gidans pou li korize, me kifer to'nn vinn la, to'nn expoz li an piblik? Si to lintansion pou dres erer dan li, si to lintansion pou koriz sa madam, pou koriz sa misie, pou koriz to belmer, pou koriz to belser, pou rapel zot a lord, to pa vinn dan lafami, to rakont tou sa ki li finn fer, to'nn may to belser inn fer enn gaf. To pa rakont to bofrer, to pa rakont to kouzinn, to pa rakont to mama, to koz ar li an sekre. Parski pli pir ki li, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, ya Rasoul-Allah sallallahu alayhi wa sallam, ale ankor enn fwa, al koz ar zot. Kot sa? Lor montagn Safa? Lor montagn Marwa? Dan Masjid Nabawi? Non. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa'idhhum fi anfusihim wa qul lahum qawlan baligha." Al an kasiet, koz ar zot an sekre. Koz ar zot an sekre, fer enn rapel. Enn rapel dan tou so sans elokan. Rapel zot, tous zot leker avek sa rapel la, me selman fer li an sekre. Get sa din, get mousalman laskar avek get sa din. Me normal zordi leta mizilman ki sakenn, nou ena enn lekor ki'nn diviz an mil e enn morso. Kifer? Parski nou pa'nn pran prekosion ki Islam finn dir. Nou pa pe swiv Lislam. Nou pe dir nou mizilman, nou pa pe swiv Lislam. Parski ena enn diferans ant Islam ek mizilman azordi. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Islam sete sahaba, sahaba sete Lislam. Par kont, zordi, Lislam enn lot zafer, mizilman enn lot zafer, parski nou pa pe swiv hidayat ki ena dan Koran, ki ena dan hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, frer an Islam, li inportan, kan nou trouv enn kiksoz dan enn relasion, dan nou fami, dan nou travay, dan nou vwazinaz, dan masjid, alor donk, apel dimoun la dan enn kwin, kot li pa anbarase, parski nou tou nou ena nou ego. Apel li, koz ar li, rapel li, petet sa kapav konsiantiz li, petet sa kapav. Mousa alayhi salam finn al kot Faraon an sekre, فقولا له قولا لينا. Koz avek li avek douser. Enn trwaziem guidelines depi Koran. Koz avek li avek douser. Pa zis koz ar li normal, met, vedir, douser ladan. Konn servi imilite kan to koze. Laverite, swa ou dir li avek kalot, avek britalite, swa ou dir li formalite, swa ou dir li avek douser. Met lame lor so likou, koz ar li, trap so lame, fer enn sourir ar li, mwa mo koumsa, mwa mo ti koumsa. Donn li enn lasirans, koz ar li, parski sa, kot sa nou tir dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir Mousa al ek Faraon. Faraon pli pir ki li pena lor later. Dan listwar insan, pena pli pir ki Faraon. Ki Allah finn dir Mousa alayhis salam. E Mousa alayhis salam, li proteze par Allah, li ena lafors, ena anz ki protez li, li ti kapav rantre kraz partou. Me ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir? Al rod so gidans. Ale, al konstrir enn relasion Islam avek li. Me kouma to bizin fer sa? فقولا له قولا لينا. Twa avek to frer, ale, al koz parol dou. Parol zanti. Koz bien ar li. Kifer koz bien? Kifer kan ou pe koz enn laverite, koz avek imilite. Pa koz, to kone mwa mo pe dir. To kone li koumsa, to kone to'nn fane la. Non, pa koz koumsa. Koz bien. Kifer? Parski ladouser ki amenn sanzman dan dimoun. Kan ou koz enn parol dan enn bon fason, li pli probab ki dimoun la pou aksepte ki ou koz li avek otorite. Ou pa pe koz li vilger la, hein? Ou koz enn parol avek otorite, li ena mwins mordan, li ena mwins lefe ki ou koz avek enn fason kot ou'nn desann so nivo. Ou'nn desann so nivo, ou kone li'nn fer enn gaf. Bay, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa, mo'nn kokin, mo'nn droge, mo'nn fer tel betiz, mo'nn fer zina, aster mo'nn repanti. Eski mo madam kapav donn mwa enn sans? Eski mo madam kapav donn mwa enn sans? Ki li'nn fer? Li'nn fer zina, li enn droger, li enn voler, li'nn fer sa, li'nn bat so madam, li'nn kas figir so madam. Aster li dir, be, ou kapav koz ek mo madam, mo madam donn mwa enn sans? Anfin, kapav donn li sans sa, sa detournman la? Me selman kouma ou bizin koz ar li? Bizin ena raham, parski mirak exist sa. Mirak exist. Ou pa la pou fer so zizman, ou pa la pou konn so fitir, ou. Ou bizin kone kouma azir anver li, dir li, to kone, be, to mem ki'nn met sa dan sa, to mem ki'nn met twa dan sa sitiasion. Fer dwa ki Allah sanz twa. Aster, be, sa madam la, li fode li aksepte avek douser. Me to dir, eh, be, twa, dimoun kouma twa, me to merit kit to mem. Si mo ti ena enn zam kouma twa, be, mo pandi li. Anfin, koumsa, anfin, li merit sa, me eski sa pou fer li sanze, sa kalite mesaz la? Alor donk, nou bizin konn viv lor later, frer an Islam. Viv lor later, li tre sansib, li tre konplike, me si nou swiv Allah, so gidans, nou swiv lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah pou fasilit nou pou viv enn lavi erez. Parski Allah inn promet mizilman enn lavi erez lor later. Me kisannla? Se bann dimoun ki swiv Allah so prinsip, ki swiv lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, san ki li rod kiksoz a gagne ar dimoun. Sa dimoun la pou viv ere lor later par lord Allah subhanahu wa ta'ala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.